salir más seguro, duquesa. De nuevo os juro de cumplir el dulce sí. Mis glorias serán verdaderas, promesas y ofrecimientos, regalos y cumplimientos, voluntades y amistades. Sí, mi bien. Quiero sacar una luz. ¿Pues para qué? Para que el alma de fe del bien que llego a gozar. Matarate, la luz yo. ¡Ah, cielo! ¿Quién eres, hombre? ¿Quién soy? ¡Un hombre sin nombre! ¿Quién no eres, el duque? No. ¡Ah, de palacio! ¡Detente! Dame, duquesa, la mano. No me detengas, vilano. ¡Ah, del rey! ¡Soldados! ¡Gente! ¿Qué es esto? ¡El rey! ¡Ay, triste! ¿Quién eres? ¿Quién ha de ser? ¿Un hombre y una mujer? ¡Ah, de mi guardia! ¡Prende a este hombre! ¡Ay, perdido honor! ¡El cuarto gran señor Voces! ¿Quién la causa fue? Don Pedro Tenorio, a vos esta prisión os encargo. Siendo corto, andad vos largo. Mirad quién son estos dos, y con secreto ha de ser que algún mal suceso creo, porque si yo aquí los veo, no me queda nada más que ver. ¡Prendedle! ¿Quién ha de osar bien po perder la vida? Más he de ir tan bien vendida que algún le ha de pesar. ¡Matalde! ¿Quién nos engaña? Resuelto en morir estoy, porque caballero soy del embajador de España. Llegale que solo ha de ser el quien me rinde. Ya estamos solos los dos. Muestra aquí tu esfuerzo y brillo. Aunque tenga esfuerzo, tío, no lo tengo para vos. ¿Di quién eres? Ya lo digo, tu sobrino. ¿Esto qué ha sido? ¡Desobediente! ¡Atrevido! ¡Estoy por darte la muerte! ¡Acaba! Tío, señor, mozo soy y mozo fuiste, y pues que de amor supiste, tengo disculpa, amor, y pues a decir, me obligas la verdad. Oye, Idrela, yo engallé y gocé a Isabela la duquesa. ¡No presigas! ¡Detente! ¿Cómo la engañaste? Habla que doy cierra el labio. Fingí ser el duque Octavio. ¡No digas más! ¡Calla! ¡Baste! Perdido soy si el rey sabe en este caso. ¿Qué he de hacer? Industria me ha de valer en un negocio tan grave. ¡Divir! No bastó emprender con ira y fira esa extraña tan grande traición en España con otro noble mujer, sino en Nápoles también y en el Palacio Real con esa mujer tan principal. ¡Castilla en el cielo, amén! Tu padre es de Castilla, a Nápoles te envió y en sus márgenes te dio tierra a la espumosa orilla del mar de Italia, atendiendo que haberte recibido para garas. Pagarás agradecido y está su honor ofendido. ¡Y en tan principal mujer! ¿Pero en qué aquí esta ocasión nos daña la ligación? Mira qué quieres hacer. No quiero darlos disculpa. Sacadla y pagadle la culpa. A esos pies que estoy rendido y a esta mi espalda, señor. Alzate y muestra valor, que esa humildad me la he vencido. Alzate y muestra valor, que esa humildad me la he vencido. Atrévase a bajar por ese balcón. Pues yo te quiero ayudar. Vete a Sicilia o Milán, donde vivas encubierto. Luego me iré. ¿Cierto? Cierto. Mis cartas te avisarán en qué para este suceso triste que has causado. Ejecutando, señor, tu justicia justa y recta, el hombre escapándose de las cuchillas soberbias. ¿De qué forma? De esta forma, aún no lo mandaste, apenas cuando sin dar más disculpa, la espada en la mano aprieta, revuelve la capa al brazo y con garda y apresta, ofendido a los soldados y buscando su defensa, viendo vencida la muerte por el balcón de la huerta, se arroja despertando, ¡sígole! Como enroscado cuelbra, levantándose. Y al decir los soldados, ¡muera! ¡Muera! Bañando de sangre el rostro, con tan heroica, prestas, se fue. Que queda confuso la mujer, que es Isabela, que para admirar nombro, rietada en la pieza,
dice que fue el duque Octavio quien, con engaño y cautela, la gustó. ¿Qué dices? Digo lo que ella propia confiesa. ¡Ah, pobre honor! Si eres alma del hombre, ¿por qué te dejan en la mujer inconstante si es la misma ligereza? ¿Hola? ¿Con qué ojos veré al rey? Idos y guardad la puerta de esa cuadra. ¡Di, mujer! ¡Qué rigor! ¿Qué airida estrella te incitió que en mi palacio, con hermosura y soberbia, profaneces sus umbrales? ¡Señor! ¡Calla! Que la lengua no podrá dorar el hierro que has cometido en mi ofensa. Aquel era el duque Octavio. ¡Señor! ¡Señor! ¡No! ¡No importan fuerzas! Guardas criados murales, fortalecidas almenazas, para amar que la da un niño hasta los muros penetra. Don Pedro Tenorio, al punto a esa mujer, llevad presa a un torre y con secreto haced que al duque le prendan, que quiero hacer que le cumpla la palabra o la promesa. ¡Gran señor! ¡Volvedme el rostro! ¡Ofensa a mi espalda hecha! Es justicia y es razón castigar las espaldas vueltas. Soy pero será el hierro tanto si el duque Octavio lo enmienda. ¡Ay, don Juan! ¡Ya de vuelta para España! ¡Ay, Dios! ¿Qué le hacemos? Sí, ya sé, pero no, pues hay que buscar de otros allá. Pues sí. Ahí vamos. Yo que nunca me enamoró de nadie. A ver, déjame tratar de salvarte. Yo quiero que seas mi esposa. Vamos a casa. Vámonos. No, bendito sea el día. En caballo, por favor, en caballo. Las víctimas. Te voy a poner a Isabela en tus manos. Le vas a pedir el matrimonio y se van a casar. Isabela, ¿te casarías conmigo? ¿Don Juan se casará con Isabela o va a seguir engañando a las mujeres? Si quieren saber, lean El Burlador de Sevilla, de Tirso de Molina. Bloopers.